nta soni ndagufashe basi ndagufashe upfumu nk'ubumwa ndagufashe ubumwa nta soni urashobora kwisobanurira mama yakwisobanurira wisobeko ndakugaburira ibintu byose ndaguwe kugira ngo wisobeko wewe umwana uko ndakugaburira wewe umena n'itarobe. Haleluya. Tusome Bibiliya gatoya turabe ijambo ry'Imana uko ritubwira muri Matayo 3 ku murongo wa 2 avuga ati nimwihane ubwami bwo buzira buri hafi. Haleluya. None muntu w'Imana uno munsi izo mwe muhumeka hamwe zocika wojahe Uri wowe Alfa na Omega itanguriro n'iherezo uri yega mana agakingirizo gamana